¿Cómo están? Espero que estén súper bien. En el video de hoy voy a jugar con mi primita. Es ella. Búsquenla si las quieren buscar. Ya subo video en YouTube. Bueno, no importa. Ahí lo puedo ver. Bueno, vamos a jugar. ¿Qué vamos a jugar? 99 noches en el bosque. Está jugando un amigo mío que es mi mejor amigo de la infancia. Lo conozco desde los 4 años, chicos. Bueno, comencemos. Bueno, mi primo aquí ya se está uniendo. Espérame ahí, ¿ok? Así como mi prima chiquita, no sé si tiene 5 años ya. Sí, pero sos mi prima, ¿no? Oli. Bueno, Tengo tengo... niña. Sí, está bonita. Tiene 67. Yo tengo un poquito. Ese fue mío. No. Miren, tengo 82 días y... O sea, casi me lo paso. Y el tipo... Lo de... Pongámoslo de 3, vamos a ver qué se une. Vení. Ah, la voz así. Primero se unió esa niña. Así, ¿en qué te metiste? Vení, métete. Necesitamos uno más. Vamos con esa amiga. Vamos a ver. Vamos a ver Si es buena. Como la vez pasada que los niños que salvaron al primer niño. Sí. Ajá. Espera. Vamos a ver Ahí qué. está internet. Bueno, miren, si miran que muevo algo acá es por el cosito que me salía a ustedes no le va a salir, ¿ok? Espérame ahí. Esa niña no sabe ni qué hacer. Bueno, vamos. Vamos a talar madera. Oye, ¿qué es usted? Bueno, ¿Y ese es usted? ahí te revivo yo. Volvete a meter. Vamos a mi prima se le pegó. Decir adiós, a mí no se me pega. Métete. Ahí te voy a revivir, ¿ok? La otra niña se desconectó. Solo la dos están. ¿Jugar? Ponele aquí. Espérate. Sí. Voy a hacer mi granja de árboles. Mira qué bonito pajarito. Ajá. Ya te voy a revivir. De todos modos, yo tengo la clase de médico. Mira, cuídate, morir, que solo me queda un vendaje. Tal árboles. Let's go, mis chacos. Miau, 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 verde. ¿Qué la puedes hacer? Ay, no. ¿Qué estaba en el inventario? No sé. Ah, más madera. Yo voy a plantar. Sí, ahí plántalo donde yo lo tengo. Esa es mi prima muy buena. Show. No es así. Ahí no era. Ahí voy. Metí donde no era. Bien, yo voy a ir a explorar. Ya está bien. Voy a talar más madera. Si compramos una linterna. Anda a buscarlas. ¿No? Sí, anda a buscar Una linterna. paloma había. ¿Ah? Una paloma había. ¡No! No. Nosotros no somos... Solo queremos jugar el juego por diversión, ¿ok? Nosotras queremos divertirnos jugando. Así que no nos tiren hate. Por favor y gracias. Así, dale like. Sí, denle... Así este es mío. Denle like, suscríbanse. La noche se acerca. Sí, ese. Activan la campanita de notificaciones. Y espero que les esté gustando este video. La verdad es que yo quisiera hacer una tipo... Ahí está. Mira, ya donde lo planto. Aquí donde lo planté yo, pues.
Aquí atrás, aquí. Ahí ponelo. No, ahí no. Ahí, aquí. Vamos a buscar más madera. Necesitamos llevarla al nivel 5 o al 6. Así mi tema está comiendo. Sí, esa comiendo. ¿Y qué le voy? ¿Qué pelea? Está peleando con el lobo con el Ciervo. venado y el ciervo, como de ellos. Mátalo, pues. ¿Cómo lo voy a matar? Matándolo con el hacha. Está llorando el niño. ¿Y a dónde se fue? Uso, me está comiendo. Ay, Que lo puede matar. A ver, dónde hay un conejo. Ah, dale, Jaciel, dale duro, no te dejes. Aquí yo tengo un conejo también. Mátalo. Ya lo maté. ¡Ah! Conseguiste el pie de conejo. Bien, yo voy a conseguir uno también. Vení, aquí está el coso del linterna, es así. wow, mira. Mira, tengo una. Sí, ponelo. No te compres una linterna, necesitas el saco bueno. Te compraste la linterna, ¿verdad? Vos sos así. Mira, conté una planta. Sí, hay plantarla. Yo me estoy enojada. Se compró una linterna en vez del saco bueno. Bueno, mejor el saco gigante y se trajo. Voy a matar. Dale, que es mío. Ya lo quiero matar. Yo me voy a... ¡Ah! ¡Mi comida! Yo acabo de matar a un lobo. ¿Dónde vas? Si encontrás el pie de conejo, me lo das, oye. No tengo suerte, güey. Pero pie de conejo. Ahí. Una... ¡Wow! Bueno, vámonos. Bueno, no lo hagas. ¿Para los lados? ¿Qué? Esto. Sí, lo cocinas para comerte. Lo estoy bailando. Necesito ir a buscar el pie de conejo. Vete a comprarse un saco bueno. La niña se compró una linterna. Me tiene enojada ya. La linterna se puede conseguir fácil. Y ella comprándosela. Oh, aquí hay bastantes conejos. Y justo hay un cofre acá. Así que me sirve. ¿Dónde está? Es para la tos. Hay muchos conejos. Por favor, que me toquen a la... me sirve. Y ahora la puedo abrir. Sí, sí puede. Comida. Eso no es comida de verdad, pues, para plantar. Se me pegó otra vez. A mí no, gracias a Dios. No, Jaciel, te tengo que revivir de nuevo. Oye. ¿Y por qué me muevo? ¿Me salió? Porque sí. ¡Ah, me persiguen! ¡Ayuda! No, jugamos otra cosa. Vos te morís a cada rato. Y yo también voy a morir. Vamos a jugar otra cosa.
así no le estés dando la pantalla. Que después se te va a fregar la pinche pantalla. ¿Qué jugamos? Yo ya juego, A mí no me gusta tocar. Ah, la mi amiga ya no está jugando. Bueno, no importa. Voy a jugar yo. Se llama Chocro de Tapa. A mí me encanta este juego, solo que me pierdo a cada rato. Además, pierdo más en el amarillo, literalmente. Esta es cuenta nueva, ¿ok? Quiero ser grande en YouTube. Primita, ¿sabías que tengo cuenta de YouTube? Ya subo videos. y tú lavas. Sí. A veces. Y tú, compañero, la. No. ¡Ah! ¡Me voy a morir! No, se me pegó este celular. Yo soy un hombre.